Kadam ni mo sa ipik rambo ay. Kalina ni jagan siya. Hadlok sa nail cutter. Sara nakasala na pud ikaw ha. Tiil ba oh, tiil ba oh. Alala. Tiil ba gigi. Alala. Sis ganahan mo pud na siya ilablab na ina oy. Bibi la siya oh. Bibi ka gayan dong. Bibi ka pagayan. Ha? Yung big boy naman, di naman ikaw baby. Ay, kick. Lah. Kiss lang ate Elba, kiss. Kiss mo lang ate Elba. Kiss lang. Diyos, nakasala na po na ini ay. Butan na ba na yung kumakasala ina oh. Ay, na-smile man na siya oy. Na-smile. Yan, muta. Buta na ba kung makasala ay? You smile, baby. You smile. You're smiling. Ay. Papa, angry. Wala, wala man ang ipapa na. Ay. Papa, angry. You smile mo na, baby, ay. You smile. Papa, angry lang. Maslip na ikaw. Ay, buya! Ay, wala. Ayaw, ate Elba ba? Maslip na na, ate Elba. Yung masuraw na, ate Elba. Sleep na naman, sleep. Good night naman, ate Elba. Daw korek, kagandang buo. After niyo mo nakasala, nanginganig ka. Gani. Good night naman, oy.